Iya ko tamaki WC ipammulai nasaba aje abiota, yakkai tama lalenna WC nainappa ibaca, "Bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaithi." Nah, itu. Ya, naseng Ustaz, pekkoje carana melo ibaca, nakko nakennaki joli-joli. Na de'na na yulle, tennia na jari atu makkeda aje abioga, aje tauga pokona tappa luppe bawa mana macekke. Sebab lo ya aja na tacciriwi. Ah, pekko carana Ustaz, de'na yulle baca. Ah, makkeda si Nabitta, namo makkeda maki bawang, Bismillahi Allahu Akbar. Ah, itu. Jadi engka bacana, ya ko de'tona to joli-joli, ah, ya to sunnahnya, Bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaithi. Tapi ya umpamanya, masih ke ladde ni, mapipe ladde ni, taciri-ciri i, ah, de'na magaga, tappa makkeda Bismillahi Allahu Akbar, pret, masuk toni. De'na magaga. Ya, nasaba, maladde ni. Ya, itu. Jamaah dimuliakan Allah. Nih. Kemudian narekko to massu isunnakengngi nasaba aje atautta, ya. Sisala tosi narekko to melo tama masigie, aje atautta yolo, ya tosi narekko meloki muttama lalenna WC, isunnakengngi aje abiota yolo, nainappa narekko to melo massu aje atautta ipassu yolo. Nah, iyanaro nappagguruang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian narekko massuki pole ri lalenna WC, aga dibaca, Bu? Hah? Alhamdulillahilladzi azhaba annil adza wa afani. Ah, iyaro parello doanna ro. Ya. Narekko to massu pole ri lalenna WC. Ah, iyaro nappagguruang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian iyaro tambahanna idi uranewe narekko to teme, jangan membiasakan teme tettong, aja lalo. Sebab itu kalau orang kencing berdiri itu akan menyebabkan ginjal kita tidak bekerja dengan baik, kalau ginjal itu. Nah, jadi ko engka tau tuli teme tettong itu magatti bukku umur 50 tahun itu mapeddini lakke, maladde ni. Ya, itu. Tapi ko to teme, itu na to tuda bawang, tuda jongkok, tidak. Ya, iyaro nappagguruangngi agamata, iyaro ipatettongnge uttu atautta. Ya, jadi ko to teme itu ipatettongnge uttu atautta. Ya, iyaro uttu abiota ipanonno illa riawa, mallempu. Ah, sini. Ya. Insyaallah. Ya, patettongi garena uttu atautta tudakki. Jadi, na, lekkongi aja tak sebalik. Nah, makke ceritanya. Ya. Jadi, ko tudakki makkue, de napagguruang agamata. Jadi, iyaro ko sini, ya, ini, patettongi. Oke. Ah. Ah, iya, ipatettoi. Ah. Ini meniko. Jadi, makkoro carana, no. Jadi, iyaro uttuta yakkalutturengngi aga senne, uttu abiota yakkaluttureng yawa. Iya, Pak, murah to, iya. Jadi, kalau ada orang kena lumpuh, asal nulle teme makkue, ada seorang pakar kesehatan, ahli tibbun nabawi, mengkaji itu. Asal tuli rutin mui napegau makkoro, insya Allah, najamin itu 40 hari, insya Allah sudah bisa berjalan. Ya itu. Jadi kalau engka nakenna stroke, ah, itu caranya itu. Jadi ipakkaluttu iyaro uttu abiota, kemudian ipatettongi iyaro uttu atautta. Nah, jadi makkoro cara.